Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Адгьыл ҵысра ааха знаҭаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи руааԥсыра ацхыраара рыҭараз амаҭәаԥхақәеи ашьаҵатәи еизыргоит Аԥсны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд аԥшьгарала арратә госпиталь 8 миллион мааҭ рыхә амедицинатә маругақәа азаахәоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра рыларҵәара алмыршараз иааиԥмырҟьаӡакәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа. Даҽа усурҭа ҭыԥк ахь ииагара инамадан араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Саид Ҳаразиа. Саид Геннади-иԥа диит ажьырныҳәа мза 31, 1974 шықәса рзы. 1991 шықәсазы далгеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол, анаҩсан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономика афакультет. 2016 шықәсазы агроинженертә факультет далгеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Иара убас далахәын Кәыдрытәи аиҩхаа аҭырцәразы аоперациа. Аҵара иҵон Москва аиаша азинхаҵаратә университет аҿы. Аус иухьеит Гәылрыԥшь еиуеиԥшым амаҵзура ҭыԥқәа рҿы, Драндатәи ачаитә фабрика аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс, ақыҭанхамҩатә наплакы «Софиа» аиҳабыс, агрофирма «Кавказ» аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны Жәлар Реизара ахәбатәи, афбатәи ааԥхьарақәа рдепутатс дыҟан. Дҭаацәароуп, хәҩык ахшара драбуп. Аԥсны Жәлар Реизара Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи ҳџьынџьуаа рымадареи рзы аилак инарҭбааз аилатәара мҩаԥган. Уи аҟны иазааҭгылан Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи руааԥсыра ацхыраара рыҭара ицәырнаго азҵаарақәа. Уи ашҟа инаԥхьан аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Апарламенттә еилак инарҭбааз аилатәара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьылҵысрақәа раан иҭахаз. Аилак ахантәаҩы Алхас Барцыц иҳәеит, адгьылҵысрақәа ахьыҟалаз ашҟа агәыҳалалратә цхыраара дәықәҵаразы ҳәоуеиқәшәала аусура аҭахны ишыҟоу. Бзиара шәымазаат аизара иалахәыз зегьы, ҳаҭыр зқәу аминистрцәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара изызку атема ҳазегьы иаҳдыруеит. Ишаҳдыруа еиԥш, уажәааигәа Шьамтәыла иҟалаз адгьылҵысрақәа, Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьылҵысрақәа, убри ҳалацәажәар ҳҭахуп. Иахьатәи ҳалшарақәа ахьынӡанаӡааӡо, ҳажәҩахырқәа еибаркны ацхыраара иҟаҳҵаша убри ҳалацәажәап, иара иҟоу ауадаҩрақәа, илахәу абри ацхыраара аҟаҵара азыҳәан ҳамч ахьынӡақәхо иҟоу амҩақәа, убарҭ ҳрылацәажәар сҭахуп иахьа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит, иахьа уажәраанӡа ауааԥсыра ишеизыргахьоу 20 тонна инарыцны агәыҳалалратә еидара. Уи ашьҭаҵарҭақәа рҟны иҵәахуп. Иазгәеиҭеит, иаҭахны иҟалар, Аԥснытәи аиқәырхаҩцәеи атехникеи амашәыр ахьыҟалаз рдәықәҵара ишазыхиоу. Иара иажәақәа рыла, уажәы еиҳарак ауааԥсыра ирҭаху ачашылеи ахәшеи ашьақари амаҭәаԥхақәеи агенераторқәеи роуп. Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәытаба далацәажәеит ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит 276 хыбра аԥхасҭа шрыҭоу. Уи иахҟьаны 400 000-ҩык инарыцны рынхарҭақәа аанрыжьыр акәхеит. Иара иажәақәа рыла, Шьамтәыла ахәшәқәа рзымхаразы апроблема ыҟаӡам. Апарламенттә еилак аилатәараҿ иазгәаҭан, Ҭырқәтәылаҟа агуманитартә цхыраара адәықәҵара еиҳа имариазар, Шьамтәылаҟа анагара ауадаҩрақәа шацу. Низам Ҳаԥаҭ иҳәеит Аԥсны инхо ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла ацхыраара аҭара ишазыхиоу. Ҩ-контейнеркоума, хԥоума, ԥшьбоума, хәбоума, 10-боума, хәыда-ԥсада абрахьынтәи Трабзон инеиуа иҟоуп Бартын апорт, уахь инеиуа, анахьгьы арахьгьы ирыдыркылоит. Нас Ҭырқәтәыла рганахьала аиҳабыра ҳрацәажәеит, уахьгьы апроблема ыҟаӡам. Сириа аганахьалагьы иацы ҳара аус адааулан, абус ажәа бзиак иаҳаит, исыздырӡом, иахьа иҵегьы еилаҳкаар ҳҭахуп. Абри Москвантә иԥыруа асамолиотқәа, иҟоуп убра афирмақәа, хәыда-ԥсада абри ацхыраара ҟазҵо, исыздырӡом убри шаҟа ииашоу, убри еилаҳкаар ҳҭахуп. Убри ҟалар, ҳус даараӡа иармариоуп. Еилаҳкаахьеит, зегьы еилаҳкаахьеит. Иҟаӡам, усоума? Уи абри ҳалацәажәон. Уа ацҳаражәҳәарҭа иҟоу дара ртәы Москва ақалақь аҟны хәыда-ԥсада ирыдыркылоит агара азыҳәаны. Аха ари аҳәынҭқаррақәеи реизыҟазаашьеи ҳареи ҳшыҟоу, инаганы уа ацҳаражәҳәарҭа илышьҭаҵаны, нас идәықәырҵаратәы ари хәыҷык акәамаҵамақәагьы амоуп, иашоуп. Уи азыҳәан ари нас уа дара еидыркыло агәаҳәара змоу, уара, иара уа Шьамтәылантәи ахаҭарнакцәа Урыстәыла иаланхо инарго агьиу, ари аҳәынҭқар ахьӡала инаганы рыцҳаражәҳәарҭаҿы иузааныжьӡом. Ишәасҳәар сҭахуп, ара апрезидент ииҳәаз ала, Сириантәи, Шьамтәылантәи ахәыҷқәа раагара, уи хымԥада сара сгәы иаанагоит, уагьы ҳа ҳахәҭагьы ҟалароуп. Уи ҳаргьы ҳаганахьалагьы уи баша хрантәы ҳзыԥшӡом. Уи еилкаау усуп. Иахьазы, шамахамзар, агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара иалахәуп ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ауааԥсыреи, макьана иаартым аԥара адәықәҵаразы ахыԥхьаӡаларҭа. Атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак иҳәеит, аруаа хаҭала ацхыраара аҟаҵаразы рхатәы ԥара аизгара ишаҿу. Иазгәеиҭеит, ус иҟоу аиқәышаҳаҭра алыршахар, Шьамтәылаҟа аруааи аидара мҩанызго автомашьына дуқәеи рдәықәҵара ишазыхиоу. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Анри Барцыц иазгәеиҭеит, адгьыл ҵысра аныҟала анаҩс Аслан Бжьаниеи Башар Асади ҭелла аицәажәара шрымаз. Адгьыл ҵысра актәи амш инаркны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра дҵаны ириҭеит ацхыраара аҟаҵаразы аусурақәа рымҩаԥгара ҳәаақәҵара. Анри Барцыц убасгьы иҳәеит, Аԥсны анапхгара адипломатиатә каналқәа рыла Москваҟа адырра шыҟарҵахьоу, аидара адгьыл ҵысра ахьыҟалаз аҭыԥқәа рышҟа анагаразы. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихаҭыԥуаа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра ириҭаз анапынҵақәа рынагӡашьа аилкааразы. Ҷыдала ирзааҭгылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программеи абиуџьеттә сфера иаҵанакуа хазы игоу акатегориақәа руалафахәы ацҵареи ирыҵаркуа азҵаарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Владимир Делбеи Кристина Озгани адырра злаҟарҵаз ала, 2022–2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра аԥсуа ган анагӡара аналымша аамҭазы Урыстәылантәи иаауа афинанс цхыраара ахәҭак, мамзаргьы инеизакны иаанкылахар алшоит. Убри инаҷыданы аилацәажәараҿ иазааҭгылан Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны ааха зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Ари азҵаара алацәажәара иалахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, арепатриациазы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, абиуџьети афинансқәеи рзы Жәлар реизара ахеилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Иазгәаҭан арыцҳара иақәшәаз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара ишацҵахо. Адгьылҵысра ааха знаҭаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи руааԥсыра ацхыраара рыҭараз амаҭәа ԥхақәа, ашьаҵатәы уҳәа еизыргоит Аԥсны. Хазы игоу ауааԥсыра реиԥш ацхыраара ҟарҵоит еиуеиԥшым анаплакқәеи аиҿкаарақәеи русзуҩцәагьы. Ахәаахәҭратә еилазаара Сухумприбор аҿы акәзар, ахәаахәҭра знапы алаку аҭиразы ирымоу амаҭәа аҿынтә аԥхақәа алхны еизыргоит. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны адәы иқәхаз ауааԥсыра рыцхырааразы ахәаахәҭратә еилазаара Сухумприбор анапхгара еидыркылеит хыԥхьаӡара рацәала амаҭәа ԥха, ашьаҵа уҳәа хкы-хкыла ирҭиуаз аҿынтә зегьы. Иазгәаҭатәуп, арыцҳара ахьыҟалаз идәықәҵахо арҭ ашәҵатәқәа зегьы шҿыцу. Ишаҳдыруа еиԥш, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны ауаа даара аха дуӡӡа роуит. Нас Аԥсны абри аҩыза акциа мҩаԥаҳгоит ҳәа анҳаҳа, нас ауаа рыцхыраара азыҳәаны ҳҽеибаҳҭарц ҳалагеит ҳаргьы, абарҭ иқәгылоу аҳәсақәа рахь ааԥхьара аныҟаҳҵа, ҳаргьы ҳалахәырц ҳҭахуп рҳәан, нас ирылшоз ала, ирымаз ала, рыла рҽаладырхәырц рыӡбеит. Ишыжәбо еиԥш, абра, нас, ара уажәы зегьы ыҟаӡам, адәахьгьы ишьҭоу егьиуа зегьы, абри дара еилбааргаз ауп, нас, ирҭиуа даргьы, нас, џьара ԥарак зҭнырхуа ауп, аха дара рхы иагырханы, абас ацхыраара ҟарҵарц рыӡбеит. Ара аӡын маҭәоуп иҟоу. Нас ахацәа рзы, аҳәса рзы, ахәыҷқәа рзын, хыхьтәи амаҭәа рацәоуп, аимаақәа. Нас ауаҩы ииҭаху зегьы, ахәыҷи дуи ирҭаху зегьы ыҟоуп. Амаҭәақәа зегьы еилырганы, акоробкақәа ирҭаҵаны, уаҟа иҭоу зҳәо аҩырақәа анҵаны иҟаҵоуп. Ас еиԥш акциа ахәаахәҭратә еилазаара Сухумприбор аусзуҩцәа иаразнак ақәҿырҭит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазгьы амаҭәақәа раагара иаҿын. Диана Багаҭелиаԥҳа лакәзар, ахацәа рымаҭәа лҭиуеит. Лара акамерахь аҳәара лҭахымхеит, аха излаилаҳкааз ала, иаалгаз амаҭәақәа рыхә аауԥхьаӡар 100 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Исылшоз ала, нас, хыхьтәи амаҭәақәа роума, егьиума, нас исылшоз ала иаазгеит. Џьара акы ҳаарыхәап ҳәа. Анаҩс аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа арҭ амаҭәақәа зегьы Аҟәатәи рофис ахь ииаргеит. Ишдыру еиԥш, уаҟа адкыларҭатә ҭыԥ аартын иҳаҩсыз амчыбжь азы. Ҳтәыла ауааԥсыра уахь инаргоит амаҭәа, афатә, аӡыуҳәа, аалыҵқәа. Иара убас ари ацхырааратә акциа иалахәуп араионқәа зегьы. Уимоу, ааигәа имҩаԥысыз агәыҳалалратә концерт аҟны еизгаз аԥарагьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҭоуп. Еизго аидара зегьы иаарласны арыцҳара ӷәӷәа ахьыҟалаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рышҟа идәықәҵахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд иҟанаҵаз аԥшьгарала атәылахьчара аминистрра иатәу арратә госпиталь иамамыз 8 миллион мааҭ рыхә амедицинатә маруга рзаархәеит. Уажәшьҭа ирымоуп алшара уаанӡа ирзыҟамҵоз аԥҟарақәа рымҩаԥгара. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд анапаҵаҟа иҟоуп 2800-ҩык инарзынаԥшуа ветеранцәа, дара зегьы хазы-хазы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Аԥсны ирзымҩаԥымгоз амедицинатә цхыраара рыҭаразы аҳәаа нырцә ирышьҭлар акәын. Аҭагылазаашьа аԥсахразы арратә госпиталь аҿы ирзымхо амедицинатә маругақәа аахәан. Афонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мзар Ашәуа иҳәоит Аԥсны иалымҵыкәа аветеранцәа ацхыраара ахьроуа дара рзы акыр шаҵанакуа. Ауаҩы ица гәеиҭарц азыҳәан Урыстәыла дышьны Краснодар душьҭырц, убри апроцедура ҟаиҵарц азы, 150 000 мааҭ итәон. Иҵегьы уеиҵкыс, нас, амелочь азыҳәан Урыстәыла аашьны ԥара гәарҭак знаҳхуа еидкылан ҳара иааҳхәар ҳаҷкәынцәа цараарагьы, ҩаарагьы рылшаӡом. Азыҳәан абра хәыҷык ҳаицхырааны, абри ахәышәтәырҭа аан, агоспиталь аан, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа абра рҽырхәышәтәуа, амалаҳәа ирҭаху абра процедурақәа рхысуа ҟаларц азыҳәан абри ҳаӡбан, аус ҳадаҳкылеит, ақәшаҳаҭра зегьы ҳарҭеит. 165 миллион рҟынтә 8 миллионк рыхә рзаҳхәеит. Ҳара ҳбиуџьет 165 ракәын иааз ҵыԥхтәи ашықәсаз. Амедицинатә хырхарҭала иаахон хмаругак инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ауаҩы иԥҟара аҭахымкәа ахархәара ззухо аппаратгьы. Агоспиталь аԥҟаратә ҟәша аиҳабы Омар Маланиа иҳәоит ас еиԥш амаруга шрымамыз, уажәшьҭа ацхыраара аҟаҵаразы ишеиқәшәо. Иҳәатәуп иахьагьы урҭ аппаратқәа руак ахархәарала аҳақьымцәа аԥҟара шымҩаԥыргаз. Ацхыраара зҭаху, ҳәарада, рацәаҩуп. Иахьа уажәраанӡа уҩыза алшара ҳамаӡамызт, иара амаругақәа ҳамаӡамызт азыҳәан. Урҭ рахь иаҵанакуеит гастроскопиа, колоноскопиа, бронхоскопиа. Иара ус уи адагьы лапароскопиа, лапароскопическая стойка. Уи иаанагоит аԥҟара дуқәа ҟамҵаӡакәа, ачымазцәа рыцхыраара аԥҟара ҳалшартә еиԥш. Аҟәа мацара акәын иахьаарҵоз, республиканская больницаҿ. Уажәшьҭа ҳаргьы уҩыза алшара ҳамоуп ара Агәыӡера абольницаҿы уҩыза ацхыраара раҳҭартә еиԥш ачымазцәа. Аибашьра аветеранцәа араҟа аԥҟара рзымҩаԥгареи иара убас ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭареи хәыда-ԥсадоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра рыларҵәара алмыршаразы иааиԥмырҟьаӡакәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Даанкылоуп атәыла аҩныҵҟа арҩашьыга рылазырҵәоз. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭа. Изакәанымкәа аԥсихотроп маҭәашьар амазаара аҭира хықәкыс иҟаҵаны аҳәаа иахыганы Аԥсны аҳәынҭқарра ахь алагалара лыдыԥхьаӡалоуп Шәача ақалақь аҟны инхо, 1979 шықәса рзы ииз Белова Карина Хачак-иԥҳа. Лара даанкылан аҳазылхра ахылаԥшратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс аамышьҭахь, лнапаҟны илкыз аидараҿы амедицинатә препаратқәа рыбжьара иԥшаан ҷыдалатәи азин ыҟамкәа, зымазаара азин ыҟам аԥсихотроп маҭәашьар. Уи амилициа аусзуҩцәа илыргеит атәылауаҩ Белова леимдараан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит илгаз аԥсихотроп маҭәашьар прегабалин акапан 12 грамм ишеиҳаз. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара аҟәшеи аоперативтә еилазаареи аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы русзуҩцәа. Атәылауаҩ Белова дырбаандаҩуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭара рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Ишдыру еиԥш, ҳазҭоу ашықәс иубилеитә шықәсуп. Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭараны ҳаҟоуп. Убри инамадан ҳефир аҿы ишәыдаагалалоит аветеранцәа рҭоурых, рлахьынҵа, зныԥшуа анҵамҭақәа, аочеркқәа. Иахьатәи лызкуп аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, ахаҵа игәылыз ҭоуп ҳәа ззырҳәо Манана Ӷәынџьиаԥҳа. Лара жәабран 13 рзы 60 шықәса лхыҵит. Аветеран илызку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мзын 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала асы леиуеит, амҩақәа ирықәҵаауеит. Уахынла 4 градуск иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.